Jaz pa tu. Jo, in dobrošli v novem videu League of Legends, 7. epizoda. Tuesday bomo betlali. Betlali. Ovi je petlani, jaz sem pa to neka žaba stara. Sem si jo samo za to ti video klipo. Kak sem jo zbetlala? Oj, ima tu tima. What the fuck is this shit? Ja, no shit, kaj pa sem ti prej rekel? Ne, sem mi rekel. Ne. Ne, sem čul. Ne. Paste, what the fuck? Kaj to še moče? Ne, mater. Le stari, kam poju, uvega, poju, Ja. poju. Ovo tebe poju. Ne, ne bo dunal. Dunal, ne? Jo. Uri mi. Kako ne rineš? Vrak romiči so minuni, tu se farmaj, veš je. Samo ga te bo dunal. Samo zato si šel odri, ja? Ja, da gremo na tima. Kom bo šel, ne viš, kaj bo ganal, kaj je to vrak? Ja, vidiš to? Si srečan zdaj, ja? Ja, sem srečen. Le stari, to ne je zikom gor pa gor šigi. Samo, ne drugega. Vidiš? Pa kaj me zdaj nosiš? Ne šijo. Hvala, stari. Veš kaj dela, moj ulti? Puknem se na eno točko, ne? Ja. Pa kao se potopim v vodo. V vodo. Te pa prijem na drugi strani, kam kje sem označil prijem. Te lahko spizdiš. Ja, ven, jaz pizdiš, lahko samo nič drugo. Ja, to je novo, ne, si support, ne. Ja, recimo jaz te odnesem pa spizdim, stari, to je GG. Ja. Kaj pa če bi ga imel v usta, pa bi ultija spustil? Pa Ja, jaz se to glih, ja. to dela? Da to moramo probati, stari. Lahko zdaj? Daj do it for science. Ja, mana mi je spala. Kar je fail, ne. Jo, sem že bil veseli, da bo kaj. Ok, to smo zmagali, Martine. Šigečaha. To, ne me minut, ne me tudi hitno, zaradi tebe, fuck je. Pa me betla ta in to ni verjetno res. O, In shit. Mrigo vse požre! Pomagam. Mrigo vse požre. In Mrigo vse požre. Vidite variante. Opak, opak. Marja skill, vera skrbe. Ja, boš ti kurac. GG. Idi na gobico tam. Martin bo ga šel. Yeah, motherfucker. Pojelo me bo. Kako ga bo? A jo, ti si ga, jaz sem pa mislil ga. Kaj sem mislil? Kaj sem mislil, tako slabo je, kaj? Kaj je to? Jo, ka si crknil. Ni upanja. Gled, je okej. Stari z battle sem, oba dva stari. Fuck, yeah. Pro, ja. Pa kaj žlagaš drva, hej? Jep šo. Ti samo lete. Turen ga hrta. Bitch, please, idem na kolena. Je, GG, jaz sploh nisem vedel, jaz sem samo nazaj letel. No, Daj, Morgana, prikate. Poližen. Daj, zbrohnuntaj. Ne se zbrohnuntaj. Materej. Škoda. Preveč si gribi bil zdaj. Ja, če me je stala kurba. Pušče to da limit. Puši tu do limit. Nabran ultija. Zato, ki te manj pojeden. Škoda. Bom to tega probal. Pojo si ga. Ja, vidiš, kak hruše in to vsaki dan. Evo ga, jaz sem ptičo pojo stari. Glej, ptičo. Nemam cajta za to, vidiš ka betla, evo ga. Nice, GG. Jaz sem ovega ptiča pojo. To je sport, pa tank. Ja, pa sem vse v enem notri. Hita sem bil. O, vrak. Kaj bi ga lahko pojo, fuck. The fuck. Ne, kje si? Pa te pojem. To! Yes, to. Nice save. To je to. I like it a lot. Vidite, zato je OP tam kenč. Yeah. Daj, batlaj. To. Daj, pojej ga, vraga. Pojejte žogo, a ja pa kaj. Pojejte žogo, ja. Ajde, zdaj, katapult. Kawasaki, daj. Stari, pojo sem ga! Pojo si ga, Kawasaki, daj. Stari, pojo sem ga! Pojo si ga. Pojo sem ga, pa sem ga ven tapuk.
Pa sem ga ven tako posvari, pa sem ga. O, zmagali smo, GG. In to je bilo vse. To bo vse za me, pojeli smo vse. Ja, pojeli Pili smo smo se. se tudi, ne. Ja. Ja. Adeus, adeus. Točno tako. Mhm. Ne smo se šla, tu smo še vedno. Ok. Ok. Smijeno. Ali- Nisi šel, si nisi rekli igno z videa. Ja. Kaj se tu delaš? Kaj, ne vem, jaz kaj to Ne delam. šlo zaprt, Ne, zapet. pa ne ti duc. Pa ti?